Dáwlet? Ay, Dáwlet! Dáwlet! Tur, balam! Tur, balam! A, tuflilerdi tazalap jiber, tur. Dawıtbay! Ne? Stoldıń ústinde biziń papkanı ákep ber. Dáwke! Ne? Ázizanıń úyine barıp kel. Ketpey tursın, men házir shıǵaman. Dáwke! Ne? Aygúldiń úyine barıp biziń obıshtı alıp kel. Yaqshı. Tez barıp kel. Dáwletbayjan-aw! Ay, Dáwletbay! Alısh, balam, mınalardı. Dáwletbay! Musordı tógip qayt. Dáwke! Ay, Dáwke! E, apa. Aynanayın, ana tawıqlarǵa dán salıp suw quyıp jiber, a quday, yaqshı ma? Apa, nege men eń keyine tuwdım? Aynanayın. Nan jep ala ǵoy, ash bolǵan shıǵarsań. Yaqshı ma? Bóteke degen Genjetaydıń payı boladı. Dáwletbay! Ha, Dáwletbay! Apa, Genjetay bolǵan qanday jaqsı, ya? Qáne, tólep otırıńlar, qáne. Má. Má. Má, alıp otır. Aw, bu ne? Qaytımı. Aw, sen qaytımıń qız ba eken, ya? Aw, endi ne qılaman, bas-basıńızǵa qaytım tabaman sonı sizlerge. Kelinińiz aqsaqal, bazar kámpit satadı. Quday ushın, azanda 4-5 kilo alıp shıǵaman, keshke deyin tarqataman, ápere. Má, qaytımlı. Bir adam tólemedi ǵoy. Kim tólemedi? Men. Tólep otır. Tóleymiz ǵo. Tóleymiz degenshe, tóleseshi. Aw, bu ne? Óziń bergen qaytımlarıń da. Sálem, balalar! Sálem! Muǵallim, Sultan awırıp atır. Uy, uy. Uy, uy. A plyus B degen mine. Muǵallim, Sultan qattı awırıptı. Teń A, mine. Uy, uy. Sultan júre almaydı, úyine aparıp taslayın ba? Durıs aytasań. Haqıyqıy dos usınday bolıw kerek. Qash, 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 qash. Qash, qash. Qash, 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 qash. Apa, tashkige salasız ba? Sala ǵoy, balam. Úlken jolǵa qarap aydayıq ǵoy, aynalayın. Qash, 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 qash. Qash, qash. Qash, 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 qash. Aǵası, bagajıńdı ashıp jibere ǵoyshı. Oh, keldiń be? Haw! Apa, neǵıp atsań? Bar, bereket tap, neǵıp tursań? A quda, ániyaqqa bara ǵoysa, aynalayın, bara ǵoysa. Apa, ber. Qonaqlar ketsin. Apa. Qonaqlar ketsin. Qara úyge kirse, seni kim kiyip, ergenekte turdıń sen zordan sıyıp, pútin teris ayap ońasın deyip, babam paqır úyi salǵan shógirme, babam paqır úyi salǵan shógirme. Bárekella, raxmet, á. Áwel payda boldıń kimniń basında-aw, yawdı nefir ya Edildiń qasında-aw, 10 ásirlik órish jılamasında, quwandım atıńdı kórip shógirme. Quwandım atıńdı kórip shógirme. Ey, qonaqlar, qashan qaytasız? Ne degen uyat boldı ǵo. Óziń ǵoy qonaqlar ketkennen keyin jeyseń de.